faire, ma gueule. Voilà, vous enculez. Voilà. T'as pas lancé, c'est bon. Voilà. Excusez-moi, le bus il vient dans combien de temps, s'il vous plaît? Dans 1 ou 2 minutes. Une demi-minute, ok, d'accord, merci. Oh là là, j'ai éternué, chef. Vous avez pas un mouchoir pour moi? Pardon? Oh là là. Excuse-moi, t'aurais pas un mouchoir pour moi, s'il te plaît? Vous voulez aussi un mouchoir, monsieur? Attendez, je vais vous frotter un peu. Ah, désolé.